Somaiko ra·taenga. Chong·motan chinga District Council-o kamko ka·e, kam ka·giparang ong·a. Aro District Council-o baditana kingking chinga neng·nikanirangko chagrongachim. Uko ia somoioba chingni pilak jongada, chingni ma·gipa pagipa, A·chik a·song songdonggipa pilakna u·iataina gita namnikenga. Mikkangchi chinga maiko dake janggi tanggen aro maiko dake, maiko mai ja·kurangko ga·gen, uarangko chinga ia somoioba aganatna gita namnikenga. Anga saksa District Council-o kamko ka·enggiparangoni, chinga association ge·sa donga, jean NGA, Non Gazetted Employee Association ine agana. Uni ching anga president ong·a. Angni bimung Britain M Sangma. Debna ia angni samba asongenggipa uan NGA-ni secretary ong·a, general secretary ong·a. Uni bimung Jil G Momin ong·a. Dingtangmancha somoiba apsan asongemina chinga chingni neng·nikanirangko public-rangna u·iatna gita chanchienga. Dingtangmancha chinga batanggimin somoio jekon anga August-ni 29 tariko sakantina u·iatachim. Uno pangchake da·aloba apsan u·iatna gita chinga namnikenga. Chinga August 29-o jekon chingni neng·nikanirangko public-na u·iatachim. Aro neng·nikaniko chakna amjaemina chinga mikkangchi maiko ja·ku ga·gen uarangkoba anga u·iatachim. Uni gisepo chinga chingni CEM ba EM-rang, uamangna chinga u·iataniko dakaha. Sal 15-na kingking chinga chingna man·gnirangko, agananirangko, chinga ka·donganirangko chinga senge dongachim. Indiba agangimin gita sal 15 da·alo bataha, tik-tak da·alo ong·eaha. Unigimin da·alona kingkinggipa chingni dilgiparang, bil man·giparang, mamungkoba chingna aganani ku·rachakani dongja. Maina chingni man·gija chingni pending salary da·alo ja 31 running ong·angeha. Bilsi 2 ja 7 gapangna am·engaha. Unigimin chinga salsa batbat chingni neng·nikanirang nokdango, songsalo, ba uandake dingtang dingtang nanganirango chinga namen neng·nikaniko salsani ja·man salsa batroroaniko chinga man·enga. Unigimin chingni pilak bi·sa-desarangko poraiatanirangkoba namen neng·nikmancha·a. Maina uamangna namgipa janggi tanganiko on·na man·ja, cha·anirangko on·na man·ja, aro mongsongbate uamangna nanggipa fees-rangko, school fees-rangko, admission-rangko chinga ka·na gita man·ja. Chingni man·gnigipa dormaharangko man·pagenchim ong·ode, chinga haida adita adjust ka·emina chingni nokdangko maintain ka·na gita chonnigenchim ba man·pagenchim. Indiba da·alona kingkinggipa chingni dilgiparang chingni man·gnina mamung simsakaniko dakja. 15-na skang chingna namgipa assurance-rangko, ku·rachakanirangko on·genchim ong·ode, chinga chingni plan-ko, chingni dakna ku·rachakanirangko chinga uarangko ra·galemingna, chinga nama miksonganiko dakna gita chanchiachim, aro ku·mongen kamrangko ka·angkuna chanchiengachim. Indiba da·alona kingkinggipa chingna mamung assurance-ko ka·donganiko chingni man·gnini gimin, chingni dilgiparang mamungkoba agana dongja. Beben chingko ia sal 15-ni andaro chingko changgnina kingking okama, indiba chingko mol·molnasa okamaia. Chakchikbo ine mol·molnasa okamaia. Unigimin chinga chakchikade baditana kingking chinga chakchikna amgen, chinga an·tangtangsa u·iengjok. Unigimin chingaba chingni man·gnina maikobade public-naba mesoka gita maikobade chingaba dakna gita nangchongmotgnok, inimina chinga chingni iano kam ka·enggipa pilakan ku·monge nangrime chinga tik ka·e donengaha. Unigimin chinga Somwaro chinga 18 tariko chinga general meeting-ko ong·atgen. Uni ja·mano chinga jinma chanchimna je ja·kuko ga·na nanga, chingni man·gnina, chinga uarangko jinma chanchimna kamrangko ka·gen. Unigimin agana man·ja, da·ode anga name aganatna man·jaenga, jinmani decision-o pangchakemina chinga je ja·kukoba chingni man·gnina ga·anganiko dakgen. Unigimin chinga ia somoini bako sakantinan u·iatenga, haida chingni general meeting-o maiko chinga chanchie ra·gatgen, haida office-ko totally shutdown ka·aniba ong·naba donga. Unigimin sakantina advance u·iatenga, sakantiba nanganirang donggenchim ong·oba, chingni office-ona nanganirang donggenchim ong·oba, ua somoiode chinga chingni man·gnina strike ka·ani somoio ba dingtang dingtang agitation-rangko dakani somoirangode chinga mamung dakeba public-naba ong·chong, jenaba ong·chong, chinga kamrangko ka·e on·na gita man·jawa. Unigimin sakantikon advance mol·molatenga, sakantian ma·sichakemuna chakchikpachina. Unigimin ia somoio changsatai, sakantina u·iatan baksa, sakantikon mol·mole, angni agananiko iano bon·atenga. Pilakkon mitela.